Oras marihita sa lunar mas nakawipi sa resort sa busurong hurian itu hatta. Tabuk kama ibadah saat tidur marhite na marede siya bukuete 260 itu ayat tur. Hatani debata dihita di Bandung Narion imana tersurat Sian Matius 20 ayat 13 b. Alea mam namun terbahan sapuho masih ngumunon sian aku alai tahe unang marguru rohaku rohando tung masang mo tuturo buata Tuhan Yesus martangiang pasahaton pangiduan na tuamay moluboy asa di sapuho ama nai sinumun siang ibana ia sinumoni hobar tu kuna bajai songko barani pasu-pasu di batarui alai las boido sinumoni songko barani muruk ni di bata siang mudana satu jumna tangiak pangiduan itu tuata Tuhan Yesus padarut tu hitam ia Tuhan Yesus si bindo dirina dapat saat tu amanah dan dipaksa ibana lo meniruana ala itu seret lo rohana pasatun sude gulumut ingut muduna horat tu amana ahadu alusnya mana tu pangiruan nai dia lusi di bataro tang yang pangiduan ya manai alai dang dipasiding dang disalpun amanai panginuan isyan ibana aku godo dilehon amanai tu anak nai asa margogo ibana mga dobi pertinaunan na morati siani boy dauta dan majua anak nai di pertinaunan ini jalan mariti boy perengota hubun anai tu persuru ni anakna sinumoni song kobaran ni pasu-pasu asa gabeta pasu-pasu sude halak nauro manghuto Tuhan Yesus manginum sinumoni dalaga besong purani de batama sinumon itu halak na sebelum manginum sinumon ima halak na menolak haroro ni Tuhan Yesus jalan na sebelum madapoto Tuhan Yesus somon si kedua tutung macai mauldo paturuan hauluhon lumomi modo di paduk tu pertinaunan na macai porat songonon na niyadupan ni Tuhan Yesus iya nanimblahun ni Tuhan Yesus ima bentuk penguliun natakas aidok ibana dok tu sabur dia mahido alanido mahite tupuk sadario dipaingot hita disosoi hita kade somo Tuhan Yesus merdalani bakti naunani dia dopi Tuhan Yesus sudah mahite gogo ni tangia do pasatu dirina hibul holat tuamana dang merdua roha ibana ala itong hibundo di pasak ibana daging na raktor dina tuamay dati rumah amay amin martang yang mahita mau lihat mahubasa rohanami Tuhan upamu di batanami Tuhan Yesus Kristus ala asido dengan ibasam napataromo merunami sa royo bason boy rupehay manayun hatam bala di maluhog na yun Tuhan mangido mahami Tuhan rupamu asa toktong pating ilmu pinggol nami manangi hatami
hai mangulahon kumpatu asi do hulun roham. Tuhan yang menguruti ulau nami rupehami sehari-hari. Sok-sokai nang di perkantoran, sok-sokai nang di porlak. O matutong naman doang hami. Padao masyak kami parmaran. O matutong naman doang hami. Sok-sokai akan persikolahan. O matutong naman doang leo dinasida habisuhun. Tangiyo mga Panginoon namin ang makita Yesus Kristus matanya kan rerugamu. Amin. Mari kita siap buket nomor 75 ayat 7. Rak mahita mengidot itangiang alea manami. Alea manami na di banu gijam. Sa pinarbadia maguarmu. Sa Roma harajaumu. Sa malo meniruham di banu tongon songot di banu gijam. Leo matuhami sadarun hangulua siapari. Sesa marusanami songon panasanami. Idosa idongan mardosa tuhami. Unak kami tugiyo tu pangajunan. Palua mahami siapangago. Ayhon na puna harajau. Dot augun, rori hasangapon saring dilingna. Amin. Asin iruhan itu ata Yesus Kristus. Do holong iruhan di bata ana. Do pasauran itu diperbadi ma dong itu saluhna. Amin.